Yéning dados pinunas titiang, lilahang kayunan Mbok. Sampunang Mbok setata sungsut ring pikayun. Yéning Mbok setata sedih kadi puniki, mangda nénten kantos Mbok sungkan riki ring puri. Ari, suksma pesan Mbok nampénin buka atur I Déwa. Nyén men anaké tusing sebet, Adi. Yén diamunin ri kadi rasa dukita nénén ipénin ragan Mboké. Ida I Beli Agung sungkan. Tur maningkayang jani Ida kondén prasida kénak, Adi. Mbok Agung, yéning dados pinunas titiang, dumugi ja Ida I Beli, rabin titiang, lunga mrika ngruruh tamu. Dumadak-dumadik, sangkané pasuécan Ida Sang Hyang Widi, prasida Ida ngamolihang tamu, lamakané Ida I Beli, rabin Mbok, prasida Ida digelis kénak, Mbok, égaran kayun Mboké, Mbok Agung. Suksma pesan Mbok, Adi. Nunas lugra titiang, Ibu. Cening mantu, sayang buka Ibu. Titiang, Ibu. Disubané kayun-kayunin Ibu, rasa sing pocol Ibu ngelah mantu nak Ibu cening. Pang kéné subané. Paras-paros lunglung sabayantaka Déwa maipa. Jelé kelawan melah pang sida Déwa sing lakar mapasahan anggon Ibu mantu. Suud mundui Déwa matetangisan. Né miribang tuah sancita karman Ibu. Tondén pragat ban Ibu naur dini di jagaté. Awinan buka kéné ngemasin rabin I Déwané di pamekas. Ini lah, Nyonya. Ini. Paman Werda. Iya. Ada, Nyonya. Rasa sing bang-bang rasti digelah ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Pang sida digelis nyén putran gelah mawali. Video call. Tur maning mapikolih apa né apiang gelah. Sida mapikolih nunasang putran gelah tamba. Mangkin pikayun Palungguh Cokor Déwa santukan sampun asasih Ida lunga makakalih. Tuah beneh, Paman. Mangkin yén alih di pawanengan pantesné putran gelah suba mawali mai ka puri. Inggih. Nah, jani kéné. Cihnayang pesan baktin pamané marep kapining gelah. Pamekas marep kapining puriné dini di Merta Buana. Lautang, dot uri lampah pamargin putran gelah. Yén asapunika Ratu Agung Biang, nyadia titiang, sakari titiang maurip Ratu Agung. Yén asapunika, titiang ngriinin lungsur mapamit mangda polih maporahan ring Karang Kepatihan. Titiang, Ibu. Pangapih Idané, sakéwala Paman. Da pesan Paman majalan padidian. Ada mahapatiné lénan panjak gelah, kiwa kelawan tengen gelah, ajak atang, pang sida digelis mawali, gelah kelawan mantun-mantun gelah dini di puri, lakar ngrastiti tiang ka Pawrajan Agung. Inggih, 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 Ratu Agung, titiang lungsur mapamit. Lautang majalan pang melah-melah. Nih, melah-melah. Titiang. Ayo ngrastiti di puri ya. Yéning asapunika, titiang ngiring Ibu Agung. Nggih. Napi wénten, Raja? Ratu Beli Agung. Nggih. Duaning sampun asasih beli wénten iriki. Yén tiang puniki rasa baktin titiang ring linggih beli, minab wénten kirang beli. Wewengan mangkin beli angayu bagia pisan, Adi. Api Sané kaaptiang beli sida kadagingan. Kéwanten, yén kadi puniki kaluihan iriki ring pasraman, Adi. Cak, tan beli makita lakar mabalik ka puri, Adi. Napi malih daging manah titiang beli. Ri sesukat beli wénten iriki ring pasraman nunas sajah ring linggih Ida Anaké Lingsir. Sayan bungah gumanti manah titiang Beli Agung. Kéwanten duénang pisan katambetan titiang. Adi, ndayang singakin. Lintang nganut bulakané menyanding gunung. Lintang nganut bulakané menyanding gunung. Di sisiné madaging sarwa asri. Di sisiné madaging sarwa asri. Kembang asoka sungingini menyanding telengi peluh. Amuné miksu mirip. Ratu Dwagung, Ratu Dwagung. Bibi. Ampura titiang, ampura titiang, ampura pisan. Parekan duéné apel ring dija? Iya, apel. Yén orang nunas busan. Napi wau titiang ngoréna kénten ngorén bawang, yén mo. Sampun kénten, jeg wénten minyak. Men apa kok? Ampun kénten, ampun ngawin titiang anaipun. Aduh, kiji laku tuh. Kéné, amun tiolas, yén empuk, yén apel, ya. Orang gelah ada dini di. Oh, kénten. Nggih, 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 nggih. Sapuniki nggih, Adi. Inggih. Manut bisaman Ida Anaké Lingsir, ibun beliné. Inggih, sampun. Ada pawanengan asasih. Prasida mapikolih tan mapikolih, mangda mawali beli ka puri. Mapan Ida beli, belin beliné Wagung, Wagung. Bisa. Eh? Hah? Mongkég aja niki. Iya, Adi. Ada mongkég main aku udah ngapal. Jani yang apel. Ngelap taluh dadua, ilang taluh dia dadua. Dadua sang lah taluh. Nggih. Taluh apa? Taluh siap. Oh, taluh siap. Ada nih, Bang. Ajak mara, iya keluar di apel. Lagi sing ada kita bener. Makan tepik sama. Ratu Beli Agung. Nggih. Yén kadi runtuh baos beli sané wau. Nggih. Pawanengané mangkin beli pacang matulak wali mrika ka puri. Beli pacang nilar titiang, Beli Agung. Mawinan sumeken tur malih teges raos beliné. Inggih. Mangda sampunang beli kimud lek Ida Anaké Lingsir. Iring tangkil Anaké Lingsir, I Déwa kal ajak beli ka puri. Pang sida nampingin linggih beli. Manian pinaka murdan jagat, pang prasida nyak jangkep alaki rabi. Titiang ngiringang pamargan beliné ka puri sapunika. Wantah patut pisan, Adi. Sapunapi? Purun matur ring linggihipun titiang. Kemudian ten. Inggih, Beli. Yén I Déwa tan purun matur, mangda beli sané matur ring Ida. Yéning gumanti tulus suécan beliné ring sikian titiang. Nggih. Titiang gumanti ngiringang kayun beliné. Kéwanten ngiring sang tangkil ring Ida Anaké Lingsir riin, mangda puput gumanti bebaosané, Beli. Ngiring. Durus, Beli. Kalau punya apa nih, ya, boyo saya dengar. Bang, boyo. Nih. Titiang. Ya. Dadi cara nak kabibil nak kéngkén nih. Nénten. Sapunapi, sapunapi matur niki nak lingsir. Niki kénten. Niki kénten kéngkén? Ida Beli. Kéngkén? Kurang ajar? Nénten. Mangkin titiang masoda mangkin. Tapi sodang titiang napi? Nah, adéng-adéng malu. Iya, jangan tuén, nah, pamekas ring Ida Anaké Lingsir. Manut panemayan, kadi atur titiang sané sampun lintang, mangkin wantah malarapan manah loba titiang matur ring ibu. Napi loban manah titiang? Ajah sampun titiang mapikolih. Benar. Yadiastun tamba durung polih titiang mapinunas tamba. Mangda jani né. Unteng manah titiang, yadi mangkin jaga pamitan titiang ring majeng ibu. Jaga iring titiang ka puri. Dinané jani. Inggih. Sing dadi bén puang. Sampunang kénten, duaning panemaya ring Ida Anaké Lingsir di puri wantah asasih polih galah, polih pawanengan ibu, ampurayang pisan. Yén mula kedah kayun I Déwané, lakar ngajak okan ibuné ka puri, lautang. Kéwala pang Ida ibuné mara kapining Déwané. Melang pesan nuturin. Adiné Déwané, saja ja suba bajang, kéwala palaksanan yén carinang cening. Kéngkén ja tata diri ditu di purin ceningé. Kéto, Rin. Nggih. Yén indik, yén indik punika sampunang sumangsaya, wénten pangabih, wénten panyeroan makuéh pisan, kita taler kantun mlajahang déwék. Itu Ibu Agung. Ibu. Nunas lugra matur sisip titiang Ibu. Tan urungané mangkin titiang pacang nilar pasraman nilar angan ibuné. Mangda becik Ibu jenek iriki ring pasraman Ibu. Pinunas titiang. Sampunang Ibu lali ring sikian titiang Ibu. Yén depang té kayun Ibu nini, rasa baat saja Ibu lakar nglepas Ida. Kéwala kudiang. Nak suba wanang adiné lakar ngalih rabi ngiring belin Ida. Pengantin. Yén loba té saja Ibu, Ibu sing lakar ngemang Ida lakar temu. Menék kudiang meni. Lautang-lautang I Déwa majalan. Kéwala pang Ida Ibu kapin ragané Déwané. Da pesan. Tinak tanduk I Déwané dini di pasraman, aba ka muka puri. Kéngkén ya réna, kéngkén ya tuturna kapin Ida Beli, belin I Déwané. Dotang, tu I Déwa nglawan-nglawan. Inggih. Dumugi prasida kadagingan gumanti runtuh baos ibuné sané wau. Kéwanten, sadurung titiang pacang nilar pasraman, lugrayang riin titiang pacang ngrastiti bakti rika ring pamrajan. Titiang pacang nglungsur mapamit dumun Ibu. Mautama pesan kayun I Déwané lan bareng-bareng ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Pamelah pajalan I Déwa. Pamekas. Sapunapi? Sapunapi niki? Kedua. Manian yén ada galah, saget suba pragat pulah-palih gelah di puri. Rikala ditu gelah lakar mawali mai. Pang sida kacunduk. Pamit. Hah? Lakar istilah kénten-kénten makta jauh mané, makta jauh mané. Sing lakar ngiringang yadi jadi ka puri dadi. Niki ngiringang siki. Oh. Bal, bal. Ilang, ilang panananya. Taluh, taluh cang uliang. Hah? Taluh apa uliang? Cang lablab taluh nyi, nyemak taluh. Iya, nak mula tiang lah tuh. Ya ada. Melah ngajak nyaman, nah, di pamapel, nah. Ya. Di sini ngedang ke jalan gandong tadi. Aduh, lu kencang. Bibi, lah di gelas. Inggih, jelas sampun inggih. Lain mangkin. Ngiring, Ida Anaké Lingsir. Ayo, Pak. Nunas ija, Pak, selamat ya banyak. Titiang, yén sing pelah. Nah, tolih jani. Nah, niki pempatan. Né suba madan ked di tengah alas. Agung, yén nénten iwang antuk titiang matur, puniki wantah sampun wewidangan jagat puniki amerta buana, Ratu Déwa Agung. Ajahan pamargi ini. Nang dengar ini. Yatna, yatna, cai di tengah alasé. Inggih, inggih. Sawiréh liu ané madan uron sarwa mangsa. Inggih. Pang sing kakenénin panca baya. Sajawaning to, Paman. Inggih. Yén sing pelih ban gelah narka, ni pempatan agung suba ked jalan. Niki gumanti sané ruruh titiang, napi mawinan titiang ruruh sané kabaos catur pata désa. Nah, yén dini jani sida Paman ajak gelah masang sesirep guna-guna pangasih Ida. Sinah, anak tekeling kelod, sinah kal mai lakuna. Ling kaja kal mai lakuna. Musikian ring genah puniki. Sesing-singé sinah sida kal mapikolih pajalan gelah ajak Paman ajak gelah. Sampun kamanah titiang indik punika. Duaning sané puniki tulak titiang, petapanipun nika kawa, Ratu. Lah, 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 jadi. Terus, terus, terus. Lanjut lagi, Paman. Tahu, tahu. Kita masih cai terak. Inggih, titiang, titiang. Jani cai ngin yatna-yatna. Sawiréh ritatkala bapa macang sesirep, pang sing ada ané nepukin. Inggih, inggih. Terus. Cai Pak Daune, cang Pak Kangine. Oh, gitu. Iya, ada anak uli kangin, cang nyama, uli pauh, cang yang atu aja kelod. Ya, ada uli kelod nih, Kang. Men nyaman ci Pétruk ja. Wih. Oh, di perantenan, kocap. Parekané Pétruk kan wénten. Nggih, Bang Yang pun malih bos. Oh, di, ya, oh, ya, bo, lapat-lapat ya teka. Nggih, nggih, mula terus, terus. Kéné gén pajalan ya. Yén kadi punika Bang Yang titiang mangkin pacang masang sesuatu. Ada siapa, Paman? Lauk, kamu awasin, ada anak. Irika. Ayo, ayo, oh, oh, oh. Jadi itu wong cai ini. Ayo, lu, Paman, ada anak, sebelum. Wénten anak liwat. Ada liwat. Nggih. Ya, lain. Aduh. Jangan gol dong, kan? Mulai, mulai. Kosongan, kosongan. Irika. Anti anak malah padang bayi sampai. Masios sang sima kadi mangkin. Sios gumi, Paman. Disubané Paman nyidang mamasang sesirep ini. Ius gumi lén rasa kekenah pagelah. Agung. Sabinaning manusa sané lintang puniki. Yadian kabaos kumatat kumitet, yén tan sida kadi mangkin kabaos rep sirep ngep maling ngep pukul tungkul. Sampunang titiang kawaos, I Agung Ratu. Mangkin, mangkin, pun. Oh, oh, oh. Lelasan, oh, lelasan. Oh, lah. Wasing. Pulas kadini. Oh. Yang pulas. Pulas ipun nak majemuh. Ah. Jelema saja né cai, cang. Aman. Jadi kéné, nggih, cai nggih. Parakan. Palungguh Cokor Déwa, mangda singit gererahane kepan baos. Bener. Inggih. Yén kanti raga dini glindang-glindang, sinah. Jagi ketara. Ketara pajalan. Jalan masih ingat apa malu? Intip, pamilang intip. Pét pradé suba nyak sida kena, ditu mara lan jag-jagi. Ngiring. Mai, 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 mai. Terus, sing ngidang, sing ngidang pamargine. Di bokek, di kutang. Oh iya. Beli moyo aja pakai saja nih. Aja nih di pukul mantiang. Jadi, lanturan margi dia. Durus, Beli Agung. Datang napi ya? Udah ada sasapuniki titiang, Beli. Titiang. Hih? Titiang. Cara nak. Beli. Titiang, titiang kiap pisan, Beli. Ada rasa susu, ya. Mas, ada kan mau ini, mau ini. Nah, kengkene, Pol. Aduh, si bulas, sang bulas. Adi konyang kéné ya. Wéh, yén kiap, oh, yapal barengin. Sing nyidang. Sing nyidang. Bangun sing nyidang. Ya ben ngalih, anu, ambulan deh. Kiap atau tiang biasa bulan mejujuk. Dia mau pelekas malah anu. Halo, selamat pulas. Yé, ini kayak, aduh. Aduh. Tidurlah. Aduh. Tidurlah ya. Aduh. Lagau. Sing tawah kulit alus aja. Wéh. Né jelema pules né. Wéh. Adi misi pules angkok-angkok aduh. Soléh. Penjelasan barangnya aja pules nih. Oleh Paman. Oh, pules. Banis. Sami geni. Nggih, nggih. Mangkin, mangkin nuwun niki jelema napi ogoh-ogoh? Ketawa. Ogoh-ogoh. Yan pules, pules, nah. Mau tawang nak kiap petau. Aduh, nak pules bungut ngomong. Ipit, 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 ipit. Ipit nih. Jadi gini, Paman, sapunapi antuk mangkin. Anike raja niki. Adi, beda, Adi, bareng ini tuh pules ini. Anu nalin kan tuh, Nek. Bar. Lu ngujang nih. Jangan, jangan. Jelema sing nak pertama nih kan nih. Di center pules. Ah, center. Di center. Jelema sajan. Jadi gini, Paman. Inggih. Mapan suba sida jani mapikolih pajalan pamane, pajalan lah. Lan jadi jemak nih. Mangda kagingsir saking iriki. Bener, di utaman jadi. Kal sida bang yadi. Inggih. Yén sing pelih bangla, ni putra Merta Buana ni, Paman. Patut kadi baos Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa. Terus, terus, terus. Nah, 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 jadi. Lauk, barang lauk. Lauk. Napi? Mingting iki? Waduh. Ya, ya. Ayo pang tawang jadi. Iya. Rasanya. Cina, iya, di, iya, di, kenal dia. Main. Pak, Pak, Pak. Dwagung, Dwagung, ané luh kecak, Dwagung. Dang luh ni mula dia syarat tang lah. Niki, wih cekek ni, Gusti luh niki. Ada juga kéné sih tak luh jelema soléh-soléh. Ni jadi gelah né patut gelah ni jadi. Terus, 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 terus. Durus kéné. Dong, no, nak ratu ngarsang, kéné. Cai nak niki gelah raja ni, non. Api raja nak ratu nganu, kemudian di dalam teh. Jelema sajan, san. Cai parekan cai, niki binyep paraturan ké gelah. Yén kéné kan carekan titiang ratu ngambil lagi. Wéh, nak ngapa kan? Nah, makin kéné. Hah? Ya kan? Ah, sareng kalih niki. Ngomong kéto? Panyanan di kékéné dum. Eh? Lagi dua. Kemudian jelema dum, soléh-soléh kan polo cek. Ratu di duran di jauh teh. Woi! Mas, mas. Nah, jam pesan. Jadi kéné pas saya ngalang bangun nih, pang sida syarat gelahé, sida gelah mapikolih nih jadi. Ané, ané, sané kénan niku, sané kénan. Ah, ah, malih pisan atur titiang. Hah? Nyanan carikané ampun aku utang. Titiang cén nunas. Jelema saja, saja. Di kayak tu, di puri itu, kan. Ayo, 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 di. Ini anak cenekan sih dulu. Bangun. Eh, luung pulas ni. Eh, ada kuluk belang bungkak. Ini sing mau kutung ya. Nah, idup putra ija-ijané. Ih, adi makejang ilang, ah. Wagung istri ija-ijané. Masa raga pulas kutal. Wah, dah. Ampun, nya rabies, nya. Ya, kena rabies. Hei. Bangun. Apa arak? Arak. Arak. Eh, bangun, bangun. Nih, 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 Bo, nih, Bo. Pasti ning las kau. Nih, sandrang rasanya nih. Eh, siap. Ya, kéngkén ja galak-galak kok kéné nih. Iya, Boci, Dwagung ya. Apa? Dwagung saja, Boci. Eh, can apulet, can cin nepuk kenyén, can. Sing pulas. Hah? Sang pulas, sih. Wih, kita ngelekek cang takonin. Men nyén takonin. Si kan soléh dini. Cing lah gerup, ah. Sing lah gerup, ah. Ya, do, do, do galak-galak, nah. Do galak-galak. Ija, pokoknya ngaku sih jadi. Eh, oh, dia ngaku gitu, nak kayak padengan malu. Ada. Cang, nak, aurine cang, cai, cang di lakar masang tempat tidur, sing ngawasin gitu. Tempat tidur ya kan, maksudnya? Ada nak masang sesirep. Eh, apa? Masang tempat tidur. Sesirep tuh, jelema. Benar. Nah. Bener, cang. Majujuk nyidang ngaé belas. Yo, begitu, awasin. Cek. Sing tawang, cang. Nyén kali melaiban sing tawang. Oh, ané ngorin ci. Dwagung cangé. Oh, Dwagung ci dija dong. Gusti Patih ané masang anu, sesirap, eh. Ah, Dwagung ci dija. Di semulih lan. Ada cang ngomong ya ni. Hah? Ada cang ngomong. Weh. Bisa nyu ibu di dija ada atahan kan. Awak betua-tua. Cang sing nawang. Ah, cak anu benang. Ini benang kaja. Weh, weh, weh. Di pempatan pedaja. Ngajanang pertimo, bo awaké penglah umahé to. Si dot mati apa kegét? Dot mati apa hidup? Hidup, Bang, cang. Oh, patuh ya. Oh, gitu. Ajak cang alih. Nah, main. Ah, awak terus. Bemani Bang arak doang. Jadi, nah, yang gitu, mai ajak ko, kamu kuring sungsang. Kucing cang di ditu, Bu. Oh, ditu, Bang. Aduh. Nah, kucing cang nak dot kén dua istri, Bang. Oke. Kita ngomong apa adanya. Weh, cai petel kan, cai. Padang lu, ayo, padang lu. Ayo kita ke sana. Nah, mai, atuh, mai, kucing cang, mai. Oh. Ada apa? Yang sekuat berjalan, patut jajan. Alek. Cak, ya, benar. Malah sini menjalan. Ini, ini. Wah, ini. Agak, siap. Mai. Agak, siap. Mai, mai, boy. Sama keluar hidup. Mara maan matakon, né suba koné ancak-ancak. Banyu biru. Makin, makin demen. Titiang natasin dumun dan stringé. Ah, Kak, Kak. Sing dadi ngawak-ngawak itu. Sira, Kak, Kak, lek dija? Né bapa ja uling di Merta Buana. Aduh. Beneh né Banyu Biru né. Inggih, inggih niki pasraman Banyu Biru. Nika ada istri sané iring titiang wau. Ampura titiang nggih, titiang ten uning. Manah Pak Yang Puja niki. Benjul, Bibi. Bibi, pangabih dué. Paman. Nu Paman inget marep kapining gelah. Kéwala gelah masa-masa masih kapin paukudan Paman. Paman, Paman Werda. Saking Merta Buana. Niki saking bos, wau titiang dados marasa inget. Inget kapining gelah. Boya Palungguh Do Sri dumun ritatkala welaka irika ring napi wastane Ratna Buana. Inggih, inggih, patut, patut. Sing lempas kapinatur Paman. Kéwala suéca Ida Sang Hyang Pramakawi. Inggih. Wit sangkaning Agung Waringin Sungsang, Paman inget sing? Kénkén kadi rasa parilaksanan yéné kapin Ida Beli Agung. Dugas Ida nu nyeneng, kanti lantas gelah mai kampih dini ngempi di pasraman. Piragi titiang indik wogé rika ring rapi nawastane Ratna Buana. Beneh, Paman. Sakémaon indik kawéntenan Palungguh. Sing Paman nawang, dija gelah. Inggih, inggih. Tumben jani Paman tangkil mai ka pasraman. Inggih, inggih, inggih. Men tetujon Pamané. Asapuniki, Ratu Dosri. Titiang ja kautus antuk Ida Dwagung Biang pramine irika ring Merta Buana. Utuse puniki jagi pacang ngetrukuri pamargin putran-putran Ida makakalih. Siki Ida Wira Darma. Ne kekalih nika Ida Wira Jaya. Asapunika. Napi? Paman. Titiang. Sing nyanang paman sumanangsaya. Inggih. Mara di puan Gustin pamane mapamit len dini. Oh, polih tangkil. Bener nunas saja dini abulan makelone paman. Lalu? Wena paman bapedas nawang. Gustin paman, pianak gelah, putran gelah. Suba kemu ajaka masih ka puri. Jangkep ngalakira. Sampun ngambil rabi driki, sampun mawali budal mapurian sapunika, Gusti. Kewala len dadi tleteg gelah, Paman. Inggih, inggih. Prajani gelah inget kapining cening ajak dadua. Sangsaya dadi kayun gelahe, Paman. Kengken mirip pajalan yen ka puri. Cak sing luung-luung sirep gelah uling di puan, Paman. Inggih, yen indik punika benjang mapamit titiang, napi malih bos-bos yen titiang mapamit ring ajeng, ten titiang malih ngruruh dia, asapunapi ya pamargin Ida, santukan kantos titiang ningalin purine rika ring Merta Buana, nika durung rauh rika ring Merta Buana. Oh, nenten rauh kocap. Inggih. Nah, suba di puan mapamit dini ulih pasraman. Bibi. Sapunapi nggih, patut saking bibi sane, dah cerita. Sane kekalih, Ratu. Engken, Paman. Punika pamargin Idane jagi pacang ngrereh dukun, ngrereh balian, asapunika. Santukan rakane sane pinih duur punika sungkan. Sungkan rahat? Inggih. Nika makawinan mumpung titiang prasida rauh iriki ring ancak-ancak Banyu Biru. Tangkil ring Derisi. Yen kapinih wenten ring pasraman. Pasraman. Paman. Titiang. Sedeng melau pesan, Paman. Teka Paman tangkil mai ka pasraman. Ne mirip suba jodoh adane, Paman. Di pasraman ada tamu pang Paman pedas nawang. Ne madan Manik Kilat Bumi. Duh, anggon. Pinaka tamu ya cening bagus, paingal ya seger, maka jati mula keto ya, Pak. Pijang sane mangkin, Ratu, mumpung tangkil para pangabih druene. Asapuniki, yen asapunika, Ratu Dwagung. Titiang cutet matur ring Dewi Sri, mangda prasida kapaica ring sikian titiang, titiang jagi pacang munut mrika ka Nah, ya, bareng-bareng, ayo bareng-bareng tangkil ka pasraman. Ingat, ingat, ingat. Oh, rika nunas ica sareng. Inggih, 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 inggih. Terus. Inggih. Dalam. Kemudian dadi tan panaan gelah bibi ada dini. Dija mirip dini bibi. Nenten kemanah yang pikiran Ratu Agung Istri. Beli. Ratu Beli Agung. Beli ring dija. Dados beli ngutang titiang driki, Beli. Ring dija menawi rakat Palungguh Cokor Dewa sareng parek-parekane makakalih, Ratu Agung. Dadi sing kapikayun ban gelah bibi. Nemu unduk buka jani. Kesah uli di pasraman, ngiringang pamargan Ida Beli. Tak-tak tuk-tuk dini dadi gelah bibi. Pipi. Wah, batuk lah. Sira, sira menawi puniki. Tunggu di depan BNI. Adi. Adi ja kéto ja beli. Kénkén mawinan kéto. Mapan adi suba ajak beli dini di purin beli. Pang sing kanti adi tandruh pati takon adi. Ni sing ada lén. Purin beli né madan Puri Waringin Sungsang. Beli putra mahkota ané kajunjung dini di Puri Waringin Sungsang, ané ngaba adi mai. Tetujon beli pang déwa nawang. Sing ada lén. Mula dot beli ka ngalih somah. Sing ada dadua tetelu tetujon beli tuah. Wah, i déwa né patut jani ya. Anggon beli somah, ajak beli natakin panes tis, ajak beli natakin kasugihan beli dini di Waringin Sungsang. Nah, sampun pireng ajakin metekin pis ané ada di bank. Adi di bank, adi. Nak madué bank. Bank, ané bangkrut. Jelema saja tuh, kéto. Mangkin, mangkin. Wau dados kemana antuk titiang. Wéntené titiang iriki wit sangkané nganggan déné sané makta titiang mriki sampun. Nah, beli mula, wéh, tekan beli né ajak parekané déwa mai. Apa mawinan kéto mapan sarat beli kaliwat, pang sida ja beli majangkep nglawan déwa. Oh. Sapunapi? Mangda sida majangkepan sareng titiang. Bener. Menawi ten beli tan uning, titiang sampun madué tetakon beli. Ampurayang pisan. Tan sida titiang ngiringang kayun beliné biang. Sekolah ayo, nagih nawang rabi, ajak juk segala-gala sing tan kenal, sing tan tawang. Élingang, sakadi raos nak lingsir dumun. Ambengan tu krasi sing kéngkén. Apa buin tu mara tetagon? Kadi rasa suba masomah angin déwa. Yén ba beli sarat, yén ba beli dot. Sing ada kéto-kéto adi. Cutet, mawinan beli sarat ngajak adi mai, mula pang sida ja beli jangkep ka déwa, yén sing beli sida jangkep ka déwa. Bir gawé beli. Yadiastu masin waké mati, waké sing suka musabah kelawan iba. Nah. Wah. Wané niki. Padahal murid SMP aja kok. Kén, né cang nono. Wéh. Eh? Nyén, nyén, nyén ngano, nyén, nyén ngano. Ya, hah? Aduh. Ngata? Woi, barak koné to. Dong jelema ancruk gedé mana? Manong jam busan. Wah, kasepsap sih. Hah? Kasepsap. Apa nih kasepsap? Ya. Yé, awak-awak ya, nah. Urusan tuh. Jadi, jadi, nah. Sanang pikayunin Ratu Agung Istri. Pang sing beli liu ngraos. Mapan cara bé déwa suba ada di pasa dini. Nyén kal sanget brama béla ké duka dang i déwa. Ija adi ngelah kulawarga bén kal teka mai mélanin duka dang i déwa. Kena beli ngudiang. Kena beli ngetum. Kena beli ngelawar. Kena beli nganggon kuah. Tu beli ngelah kena. Kéngkén. Ampunang sué perkosa. Pas tuh, pas mumpung dalam badan sira. Nah. Terus, mula, tuh, mula pamaragat pajalan lah. Sakéwanten élingang. Urusan merayunan, ampunang kutang. Iwaseng nomor 7 ya. Nggih. Bang, si sing kéngkén. Nyén nakel sing demen ké kesugihan. Nggih. Kéngkén. Tetep beli gedé ben cepok ka dukuné déwa. Nyak ora nyak, sing ora nyak. Dan pariwandé déwa kal ngemasing palatra, yén kéné nyet déwa, nyak kadi pesing. Kéngkén. Yang lu driki ya, tahu lakono. Yang driki lakono kan Pak PJ ya. Ibu, lugrayang titiang né mangkin. ngamargiang ajian sané kapaica ring déwék titiang ibu. Ajian pangeret semara gumanti tunas titiang ring linggih ibuné. Sarengin titiang ibu. Oh, mapan genah adiné nunas ica ka Raja Kemimita Déwa. Kén leluhur déwa makejang, mapan beli kang angon I Déwa somah kéto. Mapamit dulu. Kal mapamit genahé, uli niskala I Déwa kal mapamit. Nah, dang longa. Kénkén. Nyak uli alus adi apa sing? Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Hyang. Oh, dono sing nolé. Ampurayang pisan sikian titiang sané wau. Kawiaktiané titiang gumanti wantah nyugjugin kayun bliné. Napi ké yukti beli suéca ring sikian titiang? Oh, dadiné Déwa nyak kén bukan beli. Titiang gumanti. Yes, yes. Nyén aké. Nggih. Nak luh kal sing ada dot kén ukur dang gelah. Nggih. Yén bu mula gelah kedotang. Nah, di. Inggih, titiang. Yén kéto ja nyet I Déwa kén ukur dang beli, saking tresna, saking tulus kenal I Déwané. Gumanti. Beli nyuksemayang, dini jang beli selekan I Déwané. Titiang nalar sapunika suécan bliné gumanti lungsur titiang tiang. Lan jadi dini ajak beli, ngitung kesugihan, ngitung kawirian beli di wiri cetang. Inggih. Titiang polih taler nih, sakadi pancoran matatakan batu, kan polih batak tretes. Sing ja tretes ané, ulung ané kalau. Oh, kéto nado, suksema, suksema, nggih, nggih. Beli. Doning sarat gumanti manah titiang pacang ngiringang anggan bliné. Titiang bakti ring linggih bliné, beli suéca ring sikian titiang. Sampunang sué riki beli. Iring-iring ka puri. Jani ka gedong. Inggih. Jani ka gedong. Inggih. Iya, inggih. Aduh, aduh. Loh, hah? Ngudiang raga nak bebas. Maksudnya? Intip lah. Ah! Dadi ngintip udah? Dadi. Oke, itu. Oh, ngintip. Boya ngelus tuh. Ah! Ngelus apa karen sih? Apa? Pempes. Sampun, Beli. Nénten Beli ngenikain sampun gumanti samian sayaga, Beli Agung. Ngiring, sampunang, Beli. Mulai bercocok tanam. Adi. Bibit tunggul tanam tuh. Adi. Beli. Ungkap, ungkap, Adi, ungkap. Sampun, Beli, sampun sayaga. Ungkap, masuk terus, kéké. Beli. Aduh, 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 Adi. Adi. Oh, jepitan nih. Puniki, Adi, Beli. Adi, kekeni, kekeni, Beli, Adi, aduh, aduh. Beli, aduh, aduh, Adi. Dados sasapuniki. Adi ngeling dong. Yang, yang. Wah. Mikrofon. Sabar, Yan, minyak mancarikan. Ayo, ayo. Beli. Beli Agung. Adi. Beli, mriki. Oyong, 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 Adi. Mriki, Beli. Aduh, aduh, Adi. Beli, beli mekat, Adi, Adi. Beli Agung. Adi, beli mekat. Beli dados beli nilar titiang, Beli. Beli. Kéné, sing ada kemong boleh ngene. Bodoh. Tuh. Eh. Nah, engkén iki. Adi. Apa balik iki? Adi sing ngelus bebas aja, Cak. Wah, wah, terus, terus kejap kénten. Punapi? Aéng sati Adi, ya. Begitu? Puta-pati ke kadi gelah. Begitu? Bangangsa-angsan gelah. Nggih. Ya kéné, Not. Yén kéto sih gelah, nak bang. Gelah. Kenapa dikain di tiang, Ratu? Sedurung makolem élingang taluh angsa tu, Mas. Adi taluh angsa, Adi. Ika anggén doping, kutang kuning né, sarine ampunang alih, kulitné pakpak. Nyak, Bang. Segar pada. Tan pang ngalih gelas. Arep orang sing ngeraos kéto. Sampun. Mangké sapunapi antuk? Kéné pada. Nggih. Pang sing kanti morta unduk kéné né. Nggih, nggih, nggih. Lacur gelah buka jani né kanti morta. Nggih, nggih. Apa buin panjak-panjak gelah kanti nawang. Nggih. Tet gelah gedé kén cai. Baliang gelah jadi baliang. Baliang. Ané bisa ngubadin wandun gladi. Oké. Akuda ja nagih prabéa, akuda ja nagih pipis. Ya, sama, Pin. Mangkin puniki atur titiang. Yén riki sareng I Ari dados kénten duéné ratu. Daweg di jero ten ja kénten. Tuh, mesti tawang, non. Enggak cai iring cang maan melancarane. Dadah? Ke jero. Hah? Ke jero giogan. Tet kita, Bang. Nggih. Yang gedé kén cai. Nggih. Majalan ci jadi. Nggih. Da san ci makemeleng bungut ci ngorta-orta. Nggih, yén nggih. Kanti ci makemeleng, né boong ci ngangenin. Nika. Pang sepalan san. Ten, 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 ten. Nggih, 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 nggih. Jalan tadi. Nggih, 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 tuh. Iring. Sini penumpang perjalanan. Nggih, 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 iring. Siap. Memang. Ayo, Yang. Ngalih. Ade, apa tuh? Oh, ngalih liwat nih. Ngalih liwat, Yang. Ben jebos sira sané wénten sinah nika Ida Ratu. Asal pada nada koto, ya. Jak nika, ingat, nyemak. Sing sabar. Bal. Ya, dini ya. Titiang uning. Yo. Ya. Ada lah ini ya. Titiang ten uning, titiang nak pulas mau juga. Tuh, ada aja pulas-pulas jogjo. Né takon. Nawegang jero nunas istri, nunas nugra tiang mataken. Nggih, tiang Pak Man. Adi Pak Man, adi. Sap, sap, sap. Nggih. Wénten manggihin nak istri. Nak istri? Nggih. Tiang, ampun. Lho, lho. Hei, tiang di rambak. Yé, bener hilang jumah. Hah? Apa? Dini galon, eh? Yé. Hah? Kén galon. Ngomong, kén. Nawang galon. Galon. Nepung galon menging. Nawang. Di guci-guci itu, kan? Eh? Nih, begini, Bu. Oh, né galon. Né galon né. Galon. Nggih. Nggih. Bisi keran cenik. Bal. Jangan rambang anak ini. Yakin gelah hilang, nih. Dija ya bangkiang itu. Patuh, awak patuh. Ya, yang saya nak ramping. Ramping. Apa ramping? Ayo, ayo, ayo. Hah? Makin nemu kalau ngak ijen ki be gaya. Nah, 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 nah. Meja ketemu di margi. Aduh. Nang mordan tapi dumun bas nembe sa ingat ya. Cara nak saat hijau, kalimang hijau. Hah? Nah. Ih. Stroke nih. Ada apakah? Apakah gerangan? Nyén ngejang bulan di nipel. Yén nak istriné, apa gelah ka puri, uninga jadi laki lingsir. Duh. Napi? Cekek sing. Berarti wayah, wayah. Bulan. Wayan. Oh. Aduh. Yén modél kéné tiang jumah anggon tiang ngempel di jelinggih kan. Sombong kan, sombong kan. Ada napa? Ada karung misi luluh. Oh, bulan, bulan. Medek ci ngomong. Apa petang ci sing gugu jani bema bating, selem jak putih bema bating. Selem jak. Ya Allah, sudah, Pak, Pak. Ya, Pak, Pak. Jo, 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 jo. Oh, mirip sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Kawi, Déwa Ratu, tetapi suécan Ida Betara. Penemuang Palungguh Cokor Déwa, rauh riki polih penyu. Ini. Hai. Aduh, cegek. Sengkala, sengkala. Sengkala. sing bakat lakil. Yén kan di puri niki mataluh pepenyu. Penyu, penyu, ngawang-ngawang. Bulan makalangan penyu mataluh. Sudah. Ya. Wow. Beli. Nggih. Sing liu raos. Hah? Dadi rabin beliné. Dadi rabi? Madegna dadi mercabuana nyambing linggih beliné. Duaning istri dadi rabi. Nyanan nyah kan kéné. Kéto. Yang nganten suud makerab. Hah? Bén man baas to. Adi man baas? Ngaben bén kok. Adi ngaben? Wah. Beli. Iya. Dados itu. Ya. Ini bukan dados niki. Oh ya, iya, iya. Nah. Tiang aran beli ini. Pusing aku menyambut kerjaan ini. Itu lu liu. Puniki, rauh riki, ya kaplak nika bulan kocap. Bulan. Memang. Yang tadi cemang, orang dia bawa penyu. Tadi kan ada nelung. Yang Maksudnya kan. Aduh, ya ne bang lewat rugi ya. Yén kanti déwa nak lén.